Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom saib thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus uas nej tseem tuaj nrog peb koom saib thiab mloog nyob rau peb tus channel no thiab. Zoo siab thiab tshwj xeeb tshaj plaws uas hnub no kuv tau mus tshawb fawb thiab ntshe tau ib tsab xov xwm uas nws kub thiab hnyav heev, yuav muab coj los hais tham thiab coj los hais qhia rau peb txhua leej txhua tus tau saib thiab tau mloog nyob rau saum huab saum cua no thiab. Tsab xov xwm uas hnub no kuv yuav hais no ces los hais txog rau ntawm ib qhov xov xwm uas nyob rau ntawm lub theem fuv Laus Kais nyob rau lub xav Yus Tuv, huyện Bát Xát no na yom. Tsis paub yog vim li cas es lawv cov pej xeem Hmoob lawv sai tau ib lub tsev, ces lawv cov nom tswv los tias lawv cov tub ceev xwm uas nyob rau hauv lawv tshuaj suas nyob rau hauv lawv lub zos ntawd, ho tias nyob rau lawv lub xav ntawd, ces yuav tuaj muab lawv lub tsev ntawd tsoo thiab yuav muab tshuav pov tseg tsis pub lawv sai, tsis pub lawv ua ntxiv mus lawm no ces lawv tau muaj kev sib cav sib ceg thiab yuav muaj kev sib ntaus thiab yuav muaj kev sib tua no ne. Tus tub ceev xwm los hais tias tus công an ntawd no ces nws nqa ib tsab phom, nws muab tso rau hauv nws lub hnab thiab nws tau tuaj đe dọa rau lawv cov pej xeem uas lawv sai lawv lub tsev ntawd. Tsis paub hais tias lawv lub tsev ntawd lawv sai yog vim lawv sai los txog khab dab tsi, tsis paub tias lawv sai tsev nyob los tias lawv sai tsev nhà thờ no, nhà cúng dab tsi tej tsis paub thiab es lawv nom tswv tias lawv cov tub ceev xwm ntawd lawv ho tuaj ua kub ntxhov li ntawd, tuaj nqaij xwm li ntawd rau lawv cov pej xeem uas nyob rau ntawm lawv lub xav Yus Tuv es nyob rau thuam lub huyện Bát Xát ntawd thiab. Kuj tsis paub yog vim li cas thiab no tab sis nkawd tau pom lawv cov uas tau muab thaij tawm tuaj nyob rau saum huab saum cua rau peb txhua leej txhua tus tau saib no no ces kuj pom tau hais tias cov nom tswv no es lawv tuaj txog no ces lawv es tau hnov lawv hais tias muaj ib tug tau mus muab cov ntoo los hais tias cov tis yuav muab lawv lub tsev ntawd tsoo tiam, tab sis mas lawv pej xeem coob, lawv nyob hauv lawv zos ntawd coob ces lawv es muab, lawv tsis kheev ua thiab lawv es muab ib yam lawv ngăn cản tsis pub nws ua, nws tsoo fav lawv lub tsev ntawd no na yom. Ces lawv ua ntev tshaj plaws ho thiab muaj ib tug uas nws tias nws tuaj ngăn cản kuj tias cơ quan chức năng nyob rau lawv lub xav ntawd thiab no tuaj txog, ces tuaj ngăn cản an ninh trật tự xwb no tab sis tuaj txog mas tseem nqa ib tsab qws, cov qws ntuv uas lawv cov nom tswv hais tias lawv cov tub ceev xwm lawv nqa tav kev ntawd na, ces nqa ib tsab qws ntawd tseem yuav muab lawv ntaus, tseem muab tej tug ntaus thiab tseem đe dọa lawv tab sis mas lawv pej xeem coob dhau lawm lawv tsis ntshai li. Thiab nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd mas lawv pej xeem coob tshaj plaws na, ntshe muaj li uas 20 mus txog 30 leej ntawd coob tshaj plaws, muab lawv cov tub ceev xwm uas lawv tub ceev xwm mas muaj li tsawg li muaj plaub tsib leej, muaj ob leej ces hnav cov khaub ncaws ntsuab, ho muaj ib cov ces nws tsis hnav na, muaj ib cov ces nws tsis hnav. Ces nyob los rau ntawm no ces lawv kuj tau sib cav sib ceg loj tshaj plaws thiab hnyav heev kawg nkaus li. Tsis paub tias lawv es ua lub tsev no yog lawv es xài pháp luật los tsis xài pháp luật es lawv cov nom tswv, lawv cov tub ceev xwm no lawv ho tuaj gây rối trật tự no thiab tab sis thaum lawv tuaj txog ces lawv tias lawv tuaj ua giải quyết an ninh trật tự thiab xwb tab sis qhov no mas kuv saib xam txog tias lawv cov no mas tuaj gây rối mất trật tự an ninh rau hauv zej zos xwb. Yog tsim nyog mas tseem muab lawv cov no nplua kuj muaj thiab vim tias lawv tuaj txog ces lawv sai lub tsev nyob xwb es tsis yog tsev txhaum cai thiab lawv ua yog đất dân xwb tsis yog đất công, tsis yog đất công nghiệp na, yog đất dân es tsis yog đất công xwb mas lawv yeej tsis txhaum li thiab lawv công lawv cov nom tswv ntawd yeej xài pháp luật tas lawm. Qhov no kuv xam tias yog li ntawd thiab lawv tub ceev xwm tias lawv cov nom tswv ntawd lawv tuaj ua li ntawd ces yus pej xeem yus tseem muaj lub tsab peev xwm tias muaj cai muab lawv nom tswv ntawd nplua vim hais tias lawv tuaj gây rối mất trật tự an ninh trong bản no na. Vim tias lub caij no twb yog lub caij uas muaj dịch Covid thiab ces muaj tus kab mob 19 ntawd es lawv tseem tuaj ua li ntawd es tseem tuaj tập trung hais tias tuaj gây rối es muaj tib neeg coob coob tập trung thiab qhov no ces yog ib qhov kws nguy hiểm no ces ib qhov kws tsis tshua zoo nyob rua hauv lub muag dịch tab tom tsoov Covid no thiab no na yom. Thiab kuv xav pom hais tias qhov no ces kuj tsis yog ib qhov uas zoo los rau lawv phab nom tswv es lawv tuaj gây rối li no thiab. Yog tias pom tau hais tias lawv lub tsev no yog tias lawv ua sai lawm no ces lawv tuaj hais ces yeej yog lawm thiab. Cov pej xeem kuj cia li, thiab lawv cov pej xeem uas ntawd lawv cia li noog lus es lawv tsis txhob cav nom tswv, lawv tsis txhob ua li ntawd thiab. Thiab kuv pom tau ib qho tuaj hais tias yog tias lawv ua tsis xais fab luag ces lawv nom tswv yeej tsis tuaj li ntawd. Tej zaum li cas los nws yeej xais me ntsis, los nws tsis xais ntau nws yeej xais me ntsis, thiab nws tsis yog ntau los nws kuj yog me ntsis. Lawv nom tswv lawv thiaj muaj cai tuaj ua li no thiab. Yog tias lawv nom tswv cia iab liam tuaj li no no mas cov pej xeem tseem muaj tsab kev cai los muab lawv nom tswv nplua thiab los daws lawv ntsej muag, vim tias lawv tuaj ua li no ces yuav tshuav ntsej muag yus lawm. Thiab peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, kuv pom tau hais tias nyob rau ntawm no mas lawv hais peb haiv neeg Hmoob uas nyob rau ntawm lub xav YouTube Hwm Mab Xab ntawm no lawv txawj sib hlub tshaj plaws. Thaum uas lawv pom tau tias nom tswv tuaj ua li no lawm no ces lawv kuj sib pab tshaj plaws, lawv kuj nrog nom tswv sib cav sib ceg tshaj plaws. Thib ib mas los rau ntawm ib tug niam ntxawm los tias niam hlob ntawd mas nws hais lus Nyab Laj hais tias hais lus Suav ntawd mas, hais lus Nyab Laj ntawd mas hais lus kob tag kawv ntsho li na, nws hais thiab nrog cov nom tswv ntawd sib ceg loj tshaj plaws thiab heev tshaj plaws hlo li. Qhov no mas kuv thov qhuas tias tus niam ntxawm no mas nws yog ib tug tib neeg muaj peev xwm tshaj plaws los rau ntawm cov poj niam. Vim tias lawv txiv neej lawv tsis tshua hais ntau tab sis tus poj niam no mas yog tus kws hais heev tshaj plaws thiab yog tus uas hais muaj tseem kawg nkaus. Nws sab tes tuav tsawv ib tsab txuas li sub na yog tuav tsawv ib tsab txuas ntawd, nws hais muaj tseem tshaj plaws. Ho tus nom tswv hais tias tus tub ceev xwm uas tus koom am ntawd ces nws tsim tsawv ib lub hnab ces hnov tau lawv hais tias nws muaj ib tsab phom nws muab ntsaws rau lub hnab no na yog. Ho muaj ib tug ces tuav tsawv ib tsab qws tseem yuav luag ntaus ib tug thiab na. Twb pom tau tias tus txiv neej ntawd nws khawm hlo tus ntawd ces tus ntawd yeej thawb hlo mus yeej tsho qws yuav luag nplawm ntag tab sis mas tib neeg coob dhau nws tsis kav ntaus xwb. Ces ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej twb tau saib kuv zaj xov xwm no lawm, kuv tsuas los muab hais tham me me no rau peb txhua leej txhua tus tau pom thiab tau saib tau mloog ua ke nyob rau saum xov xwm no xwb, kom peb txhua leej txhua tus tau paub hais tias ho muaj ib zaj xov xwm kub thiab hnyav zoo li no thiab. Ces lub sij hawm kuv tsuas los muab hais thiab coj los hais tham qhia los xaus li no rau peb txhua leej txhua tus lawm xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav pab txhawb nqa kuv mus rau yav tom ntej thiab, ua tsaug nej na.